warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ibu-ibu, bapak-bapak yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama alena iya dua yang ke botting bagaikan ratu dan raja sehari. Alhamdulillah, to sukkuru maraja nasaba engkangenna Puang Allah Ta'ala nawerekki siaga egana kesempatan, nalekki siaga egana wettu, sehingga pada engkaki haderiki appabbottingengnge. Nasaba engka toji wangkalinga siddi ada makkeda, "Ais, iya Ustaz, de memang ujokka bottingnge. Pa mage wettunna iyaro anakna bali bolaku tellu memanna, anak fammulanna jokka memanna bottinna. Purasi botting, akikasi, jokkasika. Anak keduana losika, losi botting, naundasika, ai utitipmi iyaro ampellokku." Ya, tapi de to magaga kue. Insya Allah. Kumi, tengro itu. Kumi Indonesia. Ya. Kemudian Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salawat nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin walimatul arsy yang insya Allah dimuliakan oleh Allah. Cedde'mi maladde yang kemelu urampe ri lalenna nasihat pernikahanne. Ada empat poin yang ingin saya sampaikan. Yang pertama, ri lalenna akorangnge engka ritella yasengnge urusyil Quran. Ya. Jadi engka tu istilahna to panritata tafsire'e makkeda ada yang disebut dengan surah pengantin di dalam Al-Quran. Yang menjadi pertanyaan, surah apakah yang disebut dengan surah pengantin? Menurut alena to panritata makkeda iyanaritu surah Ar-Rahman. Surah Ar-Rahman juga disebut dengan urusyil Quran, surah pengantinnya Al-Quran. Yang menjadi pertanyaan kedua, kenapa Ar-Rahman disebut sebagai surah pengantinnya Al-Quran? Setidaknya engka dua alasanna napakengka to panritae. Yang pertama, de'gaga surah ri lalenna akorangnge, 114 surah ri lalenna akorangnge, 30 geso, de'gaga surah ifammulai dengan menggunakan Asmaul Husna kecuali Ar-Rahman itu sendiri. Jadi Ar-Rahman salah siddi aseng kessinna Puang Allah Ta'ala yang bermakna Maha Penyayang. Kira-kira narekko meloka makkutana botting uranewe, nigi biasa tandi? Ye, Indra. Kira-kira tasayang mua beneta? Insya Allah. Los tosika bali, naridi makkunrai tasayang mua lakketta? Insya Allah. Makkumetto je ku botting paru, sisayang-sayangko. Tapi ku botting lonno, ais, aja. Ku botting paru ki, kenapa ki sayang? Maka ajeta, tagapo ajeta, titemu aga. Sekalina ku botting lonni 5 taung, 10 taung. Aga napodangi benena, aga napodangi lakkena, temu taro tamu. Ika memang. Aro assisalengeng sibawa botting longnge sibawa botting parue. Ya. Kemudian kembali yang kedua, kenapa Ar-Rahman disebut sebagai surah urusyil Quran? Karena setidaknya Puang Allah Ta'ala engka pakkutanana setidaknya yang Allah ulang sebanyak 31 kali, yang berbunyi, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat yang mana lagi yang engkau dustakan? Seakan-akan meloi mabbicara Puang Allah Ta'ala, makkeda pura maneng ji tu waleng, sisa musukkuruki mani, sehingga tidak ada alasan makkeda kufur nikmat terhadap pemberian daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ceddi togiha, mega togiha matu poleanna be lakketta, tasukkuruki aja tu mannoko-noko. Nasaba engka tu seddi kissa, ya, pada-pada pegawai bali bolana. Napodangi lakkenna, bapana, bapana manengka ji iko, pada-pada ko PNS, pada-pada ko kantoromu, pada-pada golongammu, pada-pada gajimmu, pada-pada tu tunjangammu. Manengka yoro bali bolata malli oto Pajero. Ya. Nabandingkani lakkenna. Sehingga aga peppebalinna iye lapong lakke, emma'na, talingekko, iyaro bali bolata tongengngi pada-padaka PNS, tongengngi pada-padaka pegawai, tongengngi pada-pada gajikku, tapi iyaro yase coppo bolana iyaro bali bolata engka manu tuli tetti bebbe elona, naiku tuli bebbe elomi tuli tetti. Pekku carana loki melli oto Pajero. Iya. Penghasilan 2 jutaan, penghasilan 3 jutaan ke atas, sedangkan cicilanna 5 juta lebih. Pekku carana dede bota uranewi. Makanya jangan heran narekko engka urane umuru malolo, neke magatti bota tengnga ulunna nasaba magi najinna inreng benena. Ya. Hadirin sidang jamaah walimatul arsy yang insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, nasihat yang kedua, de' gaga maladde isappa ri lalenna pernikahan kecuali adalah bagaimana membentuk keluarga sakinah, mawaddah dan warahmah. Aga yasengnge sakinah? Ya, yasengnge sakinah ketenangan. Ya, yasengnge ketenangan masennang paneddingngi narekko ita beneta. Masennang paneddingngi narekko ita lakketta. Maka kunci daripada ketenangan itu Allah sampaikan di dalam Al-Quran, "Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin." Dialah Allah yang menurunkan sakinah kepada orang-orang yang beriman. Jadi kuncinya dalam rumah tangga, apapun permasalahan kita, engka matu cedde permasalahan di, aja lalo tamappissa sibawa matuatta, aja lalo tamappissa sibawa tomatuatta, neke mappissaki ri laleng sujudta, ri laleng sumpajang tahajud e. Mappissaki ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba mage Bapak Ibu yang dimuliakan Allah, puraka majjama ku Pengadilan Agama Watang Soppeng, salah seddi engka seddi kasus perkara tama yakkutanangngi, "Ibu, maga loki massarang? Nengka ji tu anakta biccu mopa, dua tommopi tu anakta. Lakketta malolo mopa umurutta, termasuk umur 30-an tahun, malolo mopa, manengka loki massarang?" Makkeda makkuindi, "Manengka loka massarang nasaba iyaro matuakku maladde nacaccaka." Icaccaku matuanna. Ya, yang menjadi pertanyaan kepada jamaah, kira-kira engkaga manettu kue cacca matuanna? Yarega ubalei, engkaga matua kue nacacca manettunna? Tongeng mua? Tongeng mua? Degaga? Alhamdulillah. Jadi itu yang kedua. Jadi untuk melahirkan sakinah di dalam rumah tangga. Kemudian yang ketiga, nasihat pernikahan yang ketiga, tidak ada yang kita kejar dalam rumah tangga. Salah satu di antara tujuan pernikahan itu adalah bagaimana membentuk dan melahirkan generasi. Yang menjadi pertanyaan, banyak yang mengadu kepada ustaz yang tidak tahu caranya membuat generasi. Mega tu mebbusi generasi, mebbusi anak, ya desi nanulle. Mega toha permasalahanna, Ustaz, menengka yoro anakku ku massikolai motongko-tongko, purani ifagguru, ifakkoli, de nulle tama kuotana. Ya, padahal makkedaka laleng ati wettunna mebbu salah-salah metto. Ya, mebbu salah-salah mettomi. Sehingga engkana to panrita mebbu kesimpulan, makkeda dalam tahap perhubungan, maka musti perlu ada beberapa praktek yang diperhatikan. Yang pertama, amalkan doanya Nabi Ibrahim alaihi salam. Aga periladuanna Nabi Ibrahim, maponco engka ku lalenna akorangnge, "Rabbi habli minas sholihin." Menurut to panritata, narekko matu, ya, narekko meloi messu yoro ma'u minal ma'i, ya, narekko meloi messu yoro waina-waina nyamengnge, maka musti engka ifallise parelladuang, iyanaritu, "Rabbi habli minas sholihin." Nah, tapi yang menjadi pertanyaan, yulle muaga? Ya. Takkalupani, Ustaz. Ya. Kemudian yang kedua, dalam tahap berhubungan perlu kita perhatikan, makkada engka larangan-larangan yarega namakruhkangngi to panritae. Yang pertama, maladde'i namakruhkan to panritae ketika berhubungan dalam keadaan lapar. Maliwaseng laddeki tasedding, muluhu laddeki tasedding, nameloki berhubungan sibawa beneta. Aja lalo, nasaba magi melahirkan anak yang kurus. Iyanaro engka makkedaki lasa anak to, mapojoki, maloppo ulunna, mabiccu watakkalena, oh, wettunna mettomi ku salah-salakko. Kemudian yang kedua, maladde'i namakruhkan to panrita narekko berhubungan dalam keadaan kenyang. Nacca ladde to to panrita. Aga akibatna narekko engka tau hamil karena hubungan tersebut, nasaba dalam keadaan kenyang, maka anak yang dilahirkan akan melahirkan anak yang suka ngantuk. Engka anak-anak maladde cedde-cedde tinro. Bahkan mau commoi gara-gara matinro. Nulle makko mettoro batena mebbui. Ya. Kemudian yang ketiga, yang poin utama dalam berhubungan, jangan berhubungan ketika bukan sama mau, sama-sama mau. Jadi bangsana, lakketta ni maladde melo, na benena pura je massering, purani mappel, pura masessa matakko, loni matinro, neke mufasse, maka anak yang dilahirkan akan melahirkan sifat matedde ati. Jadi rongke tu anak, i suro-surona, de melo mapamagi, matedde ati nasaba magi wettunna mebbu indo'na memang cia. Ya. Kemudian nasihat yang keempat atau nasihat yang terakhir adalah perbaiki hubungan dengan mertua. Jadi sekarang, Dik, bisa jadi waktu kita sebelum menikah, sebelum kita akad, status kita masih kallolo, status kita adalah masih pemuda. Nekia pada saat ini setelah akad, maka jatuhlah hukum bahwasanya orang tua kita, ibu dan bapak, ibu dan bapak kita yang awalnya adalah dua, sekarang menjadi empat. Ibunya istri kita dan bapaknya istri kita. Begitupun juga dengan sebaliknya, mertua adalah orang tua kita. Aja banding-bandingkan sibawa tomatoatta. Kemudian terakhir makkeda, aja lalo naengka napoji maddareke. Aja lalo tapoji maddareke ri matuatta nennia ri tomatoatta. Kisahnya apa? Engka wettunna Nabi Ibrahim alaihissalam sibawa Nabi Ismail. Iyaro Nabi Ismail narapini wettu remaja dan diakhirkan dinikahkan dengan perempuan. Wettunna purana botting Nabi Ismail alaihissalam, jokka Nabi Ibrahim alaihissalam berkunjung ke rumahnya. Takko de'gaga nalolongeng Nabi Ismail, neke nalolongemmi manettunna. Sehingga makkutanai Nabi Ibrahim, makkutana Nabi Ibrahim ri manettunna, "Wahai anakku, kira-kira maragaro kehidupanmu sibawa lakkemmu?" Aga peppebalinna manettunna, makkeda, "Wahai bapak, iyaro lakkekku makkue, makkue tuli maddareke, nennia atunangennami lakkenna nacurita." Sehingga nappasengi Nabi Ibrahim, singkat cerita, nappasengi Nabi Ibrahim lao ri manettunna, makkeda, "E nak, upodakko, narekko takkappoi matu lakkemmu ri bolamu, podangi makkeda engka pasenna bapak, makkeda sulleni tange'na bolamu, pammoni-onini wengkalinga." Sehingga singkat cerita, engka Nabi Ismail alaihissalam takkappo ri bolana, namakkutanai makkeda, "Engkaga bapa'e onna kuendi?" Makkeda benena Nabi Ismail, "Edeng, engka pasenna bapa'e, bapa'ta, makkeda tasulleni gare tange'na bolamu, pammoni-onini mui nengkalinga." Makkeda Nabi Ismail, "Mupahang muaga bettuanna iyaro adanna Nabi Ibrahim?" Makkeda benena, "De upahangi, Deng." Makkeda bettuanna iyaro, "Nasuroka sulleko, pammega bicaramu." Ya, iyene kapang yaseng istri Honda. Ya, aga yaseng istri Honda? Hobi ngomong dan maddareke. Ya, engka ga kue, Bu e? Ya, engka kapang. Ya. Tapi ketika singkat cerita, masserangi Nabi Ismail alaihissalam sibawa benena dan kedua kalinya menikah kembali, nalolongeng istri yang bertutur kata sopan, lembut ketika berbicara, sehingga maladde'i napodangi lakkenna, napodangi makkeda, "He Ismail." Pappebalinna Nabi Ibrahim napodangi Ismail anakna, makkeda, "Eh Ismail, alitutui tange'na bolamu, pa maladde'i upoji." Bettuanna aga? Napoji manettunna. Dalam artian apa? Engka hikmah wedding yala ku kissana Nabi Ibrahim sibawa Nabi Ismail, bahwasanya dalam bertutur kata, dalam berbicara dengan orang tua, itu kita harus samakan dengan mertua kita. Jadi jangan bandingkan antara orang tua dan mertua. Makanya engka ampe ri lalenna ogie. Kenapa kita diadakan massarapong? Yehe sitongenna sarapoe ade'nani ogie. Tapi yoro sarapo ternyata singkatan. Engka dua bettuanna yoro yasengnge sarapo. Yang pertama, masara Lato lettu eppo. Bettuanna aga? Dalam proses pernikahan, yang berperan aktif dalam pernikahan ini adalah kakek, nenek, lettu eppo. Tapi perlu dipaham, Nak, ada tujuan pernikahan yang kedua adalah sarapo juga, tapi yang bermakna masara emma tajeng eppo. Jadi bisa jadi bulan ini adalah bulan 11, 10 bulan ke depan tersebar undangan akikah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin ini yang bisa kami sempat sampaikan sebagai nasihat pernikahan dalam siang hari ini, dan marilah kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Barakallahu laka wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana min dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin, amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq was sa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi nasihat pernikahan yang telah diantarkan oleh Al Ustaz Muhammad Yusran, SH.